más loco de todo esto es a dónde voy ahora. No sé si sale ahí, a ver. No me cerré. Bueno, esto es re prolijo. Dale, biote. La tirita del... Qué yeta. Dale, gato. Muy hijo de puta se levanta, sí, ya fue. Alto Virgo, dale, puto. No, no me digas que no está. No está. No está. Qué giro. Qué bueno. No puede ser igual que no esté. Mira, re bajo. Bueno, ahí debería estar el tortillero. Re gordo era. Claro, subo en modo tarado, sí, ya fue.